Awe ta un dia hopi importante kinan na DOW pasobra nan a lansa e programa Iris Go. Esaki ta un programa ku hopi inovativo ku ta por yuda DOW haya sa estado di tur nos kamindanan. Ya un par di tempu nos ta trahando riba krea fondo finansiero pa DOW por tin diesocho mion florin tur aña pa drecha nos kamindanan. Nos a logra esei te den presupuesto di binti 25 i despues tambe. Pero awor mester tin e kapasidat pa por hasié. Ke aparato inovativo akinan di Iris Go e ta wòrdu instalá den un outo, nan ta kore kuné, anto e mes ta detektá kua ta e kamindanan ku mester wòrdu drechá i kon, kua ta e aseronan ku tin ku wòrdu drechá. Pues e ta e ta duna bo mesora manera e ta detektá kiko ta lokual bo tin ku hasi. A base di esei nan ta bai hasi un inspekshon, nan ta hasi un planifikashon. Anto asina nan por yega na drecha e problemanan ku nos tin mas lihé. Bo ta detektá e ora e problemanan ku ta hopi urgente mas lihé, awor aki nan ta ora ku kaminda kai den otro posá i e ta yuda bo tambe pa bo hasi e reparashonnan ku no ta asina intenso pa bo hasi nan mas lihé tambe. Mi ta gradisí DOW pa a brasa un proyekto asina inovativo i ta pensa ku tempu i ke bai padilanti. Desde ku mi a drenta den gobièrnu mi a pone inovashon sentral den nos gobernashon i esaki ta un ehèmpel. Hopi bunita. Aruba ta bai ta e prome luga den Caribe cu tin e aparato akinan, e proyecto akinan, cu ta bai yuda nos pa nos por drecha nos camindanan mas mas lihe. Nos compromiso ta pa nos drecha tur e camindanan na Aruba, nos a cumpli pone fondo financiero pa bo por haciele y awor akinanan cu e proyecto aki mi tin confiansa cu nos ta bai keda cla lihe cu drecha camindanan na Aruba.